Humble CM Public Interaction Program. 17 number Socheng Dhenta constituency Parkup Pahar pathu aklam along Humble CM Public Interaction amei kapeman pon. Bangso amei along bang 6000 sose amuluk chetongdun. Lapen kachinghon Doctor Tuliram Ronghang akehai alangli methang inglong arat atum aphan tame methang purthimi donangji pu kai kamathaver ajok pini lethot sitame Socheng Dhenta arat atum aphan purthimi longle patta alo alangli methang arideng pen pi pajir pon iklo. Nagaon District lapen Karbi Anglong adoi ahoi pakeng ponji aphan rat pen chingki chethan pon. Lapen Eco Sensitive Tiger Project lapen non malom WWF mate NGO pen CCTV camera ketar pon aputhak Council pen authority avepin pen ketar pon thap longle pusi pherangke atum karju ahut lamthe nangpaklangdun. Tangte birta angton pen arju pon ik sinang. News report, Karbi Anglong TV9 News. সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত যে ৰাইজৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি ৰাইজৰ মেমৰেণ্ডাম যিবিলাক দিব, লগতে মনৰ কথা যিবিলাক ক'ব, সেইবিলাক আমি গ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে আমি প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত আমি আহিছোঁ। আহি আহি আজি ইয়াত শচীন গেন্দা সমষ্টিত আহি পালোঁ আৰু ৰাইজৰ পৰা আমি আলাপ আলোচনা কৰিছোঁ। ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি আঁচনি তেওঁলোকে দিছে, সেইবিলাকৰ এটা বুকলেট হিচাপে আমি বনাওঁ। অসম চৰকাৰৰ, কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ লগত আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি যিমান পাৰোঁ সেই গোটেইখিনি আঁচনি কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু দুমাহৰ ভিতৰতে সেই আঁচনিবিলাক যিমানখিনি তেওঁলোকে দিছে মেমৰেণ্ডামত বা মনৰ কথা যিবিলাক কৈছে, সেই গোটেইখিনি কথাবিলাক আমি দুমাহৰ ভিতৰতে আকৌ আমি এডভাৰটাইজমেণ্ট দিম, টেণ্ডাৰ কল কৰিম, তাৰপিছত আকৌ আমি ৰাইজৰ আগতে আমি আধাৰ স্থাপনটো কৰিম। সেইটো কাৰ্যসূচী হৈছে। অকল ডেভেলপমেণ্টৰ কথা নহয়, তেওঁলোকৰ মনৰ কথা যিবিলাকৰ আমাক লোকেল MAC বেয়া পাইছে নেকি, MLAবিলাকৰ কিবা আপত্তি আছে নেকি, বা কাৰ্বি আংলঙৰ CMক কিবা সুধিবলগীয়া আছে নেকি, সেই গোটেইখিনি বিতংভাৱে আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে আজি ৰাইজৰ ওচৰত আমি আহিছোঁ। দেখা পোৱা যায়, যিহেতু নগাঁও আৰু কাৰ্বি আংলং সীমান্তৱৰ্তী এইটো সমষ্টি হয়, আৰু দেখা পোৱা গৈছে এই যি সমষ্টিটোত ইতিমধ্যে দেখা পোৱা গৈছে যি আমাৰ বনৰীয়া জীৱ জন্তু আছে তাৰ জনাঞ্চললৈ ওলাই অহা পৰিলক্ষিত হৈছে। যিহেতু কিছু ক্ষেত্ৰত বন ধ্বংস হোৱা বুলি এক অভিযোগ উত্থাপন হৈ আহিছে, যাৰ ফলত এতিয়া বৰ্তমান বনৰীয়া জীৱ জন্তু, বন্যহস্তী বা তেনেকুৱা জীৱ জন্তুবোৰ জনাঞ্চললৈ প্ৰৱেশ কৰিছে এই সীমান্তৱৰ্তী অঞ্চলত। সেই ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ ফালৰ পৰা কি পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিব তেনেকুৱা? নহয়, যিবিলাকে বন যিবিলাকৰ গছ গছনি যিবিলাক কাটিছে বা যদি দেখা পালে আপোনালোকেও আমাক দিব। পাহাৰো খনন হৈ আছে ইয়াত। অ, খনন যদি আছে আপোনালোকে, কাৰণ কিছুমানতো আমি পাহাৰতো আমি লিগেলি আমি দিছোঁ কিছুমানতো। তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মাইনিং প্লেন তেওঁলোকৰ এপ্লাই কৰিছে, তাৰপিছত আমি টেণ্ডাৰ কল কৰিছোঁ, সেইবিলাকো লোৱাইছে। কিন্তু যিবিলাকৰ ইলিগেল মাইনিং যদি আছে, আপোনালোকে আপোনালোকৰ টিভিৰ জৰিয়তে আমাক দেখাই দিয়ক, তেতিয়া আমি সেইটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সেইটো লিগেল একশ্যন ল'ম। Laso aputhak nangli ahin pen kopi Lahai abang ke netum la department pen, forest department pen la WWF atum, Non amat NGO atum pen latum aphan pachingvaipo, lahai asai neng kapebonji aphan itum. Non amat ke la ka ladak ilitum la Karbi Anglong abiet alongsi mane labangso camera abang ke 500 sose nangle-etlo pusi birta Netum kelong. Thang abirta longle lang seta forest department aphan toyalo lapen Karbi Anglong Autonomous Council chinipin pen ke laso asai neng abang peklem longle si. Oh, tangte jasemet ladak Parkup Anglong along ladak border area Nagaon district pen Karbi Anglong penang an thitang do sir, laso aputhak kopilo nangli ahin pen? Lahai aputhak mo heta neli thanlo, dak abang ke dak local MLA lapen Karbi Anglong Autonomous Council lapen hadak halapu MLA pen chingki chethan pen laso adui ahoi abang ke laso kapachunji aphan ke bor-i ponpo pusi neli heta pangdak ponlo. Tangte ladak Socheng Dhenta along inut banghini APHLC atum do, lasi la alanglitum aphan pini nangli birta kipi ason do ma sir? Neli ke birta kipiji abang ke lapu-ino jara asai neng ta kachingki kachethan pensi chunji. Kalima kalang. Kalang. Lasi alangtum aphan ta neli lo pipilo, lapen along tina constituency le dam ta alangtum aphan birta pipi. Lapen ke birta hadak local MAC atum aphan si neli pulo parjudam tu hadak APHLC pen chenglok, Congress pen chenglok, ASDC pen chenglok, CPIML pen chenglok, jada party song kedo-an ta mane hang-etlo. Lasi hadak jada ta chingki chethan pensi chunji, bang bang vedet longte chinidetlo. Kalang sir. Thank you, sir.